hte pring nem ai, dinghku kata hta pyaw pyaw nga ai, shada myit tau hkat ai, tsawra myit hte pring, myit mung hkrum ai, makoi maga ai lam n nga, Hkristan dinghku hta, kanu kawa, kashu kasha yawng, bawng ban jai hkrup sa dai, Hkristan dinghku rai. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe kalang mi bai hkam la ga, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la nna asak hkrung ai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ya ai, dai kun dinghku hpe Karai Kasang shagrau sharawt ai. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe anhte ni hkam la ga, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe aten jaw ga, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe manu shadan ga, rai yang Karai Kasang kaw na lu lu sha lu nga mu nga mai chyeju hte hkup tsup ai chyeju Karai Kasang nanhte kun dinghku hta Karai Kasang jaw ya na re ai. Langai, Karai Kasang hpe aten jaw ra ai. Lahkawng hta dinghku hpe aten jaw ra ai. Masum, Karai Kasang amu magam bungli a matu aten jaw ra ai. Anhte a kun dinghku hta ndai hpan masum hpe atsawm akawm rai na, hkan nang hkan sa re yang gaw, kun dinghku ngwi pyaw ai, kabu gara ai chyeju hkam la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Langai hta kun dinghku dum nta masha ni yawng hkra Karai Kasang hpe aten jaw chye ra ai. Chyum laika hta Abraham a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, Abraham gaw gara sha sa timung, Karai Kasang hpe tawn hkungri tawn na nawku daw jau ai, ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw dai zawn re tawn hkungri tawn ai wa a asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw n kabai kau ai. Abraham a asak hkrun lam hpe yu nna, shi a asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw lata la nna amyu kaba shatai ai. Amyu kaba shatai nna shi hpe amyu shalaw jahtam ya ai. Dai ni na a kun dinghku, Chyum laika hti, akyu hpyi, Karai Kasang hpe baw tawn wa jang, Karai Kasang mung na a amyu hpe amyu kaba shatai nna amyu shalaw jahtam na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Yawshu laika daw kaba 1, daw kaji 8 hta ndai tara laika hpe na nten hta na dawm mai na n rai. Dai hta ka da mada mahkra nang hkan nga lu n-ga, dai hpe shani shana hti aru yu nga u, dai rai jang, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du lu na ra ai. Ndai tara laika gaw Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe tsun ai rai nga ai. Nten hta na dawm mai na n rai, Karai Kasang a mai kaja lam gaw nten kaw na n mai dawm mai. Dai hta ka da mada mahkra anhte hkan nang ra ai. Dai hpe shani shana Chyum laika hpe hti aru yu yang, dai rai jang, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du lu na ra ai, nga na Chyum laika hta tsun nga, grai ahkyak ai. Karai Kasang jaw ya ai Chyum laika hpe anhte ni kun dinghku dum nta masha ni myit hkrum myit ra, anhte Chyum laika hti akyu hpyi ra ai. Ya, Ga Shagawp laika daw kaba 8 daw kaji 20 hta ngai tsawra ai ni, sali wunli lu la nna, shanhte sutdek ni hpe sutgan hte jahpring ya na, grai ahkyak ai. Ngai hpe tsawra ai ni yaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ni, sali wunli lu la nna, shanhte a sutdek hpe sutgan hte jahpring ya na, yu, Karai Kasang hpe tsawra ai ni hpe Karai Kasang gaw sali wunli sutdek hta jahpring ya na lam tsun nga ai. Dai ni anhte kun dinghku ni Karai Kasang hpe baw tawn nna asak hkrung yang, anhte kun dinghku hta sut su nga mu nga mai ai chyeju jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Kun dinghku hta sut su nga mu nga mai ai mung grai ahkyak ai. Ndai lu la lu na matu gaw, anhte Karai Kasang hpe aten jaw ra ai. Abraham zawn re na du ai shara hta anhte tawn hkungri tawn ra ai. Dai ni ga shaka prat hta tsun ga nga yang gaw, du ai shara shagu hta Karai Kasang hpe ga hkung tsun nawku daw jau ai, akyu hpyi ai lam, aten jaw ai lam re ai. Nang dai hku galaw wa yang, Karai Kasang na a hkungga hpe n htu kanawng kau ya ai. Na a shagu hkungga hpe Karai Kasang gaw hkawm pyaw ai hkungga shatai nna, hkap la nna shaman ya na rai nga ai. Kun dinghku hta mung, tinang a madu jan madu wa yawng hkra akyu hpyi nna Karai Kasang kaw e sit shang ra ai, baw tawn ra ai. Dai zawn e kun dinghku hpe Karai Kasang n kabai ai. Dai zawn e kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ya ai. Shahpawt jau dik wula labu pyi de n bu yang, madu wa shawng rawt yang mung, tinang madu jan hpe shawng n su su ai, kasha ni hpe shawng n su su ai sha, rawt ai hte bu di di nna, Karai Kasang e, chyeju dum dik ai, ngai hpe su hkrat la majaw kabu ai, dai ni na anu wa ni a asak hkrun lam hpe Karai Kasang wa na ta de ap ai. Mahkra hkum tsup hkra akyu hpyi ngut nna, akyu hpyi ngut jang he, ningnu e, rawt sanu, wa sha e, rawt sanu, dai hku na su su rai yang, dai shani ting hta na kun dinghku hta ngwi pyaw ai simsa lam lu la na re. Nang atsawm agawm sha akyu hpyi na nang su su re majaw, na n-gup gaw akyu hpyi ngut na su su re majaw, chyeju hpring ai n-gup rai sai. Nang ma ni hpe kahtawk ai lata, na madu jan hpe kahtawk ai lata, chyeju byin na re ai. Madu jan shawng rawt yang, akyu hpyi u, akyu hpyi ngut ai hpang, ning wa e rawt sanu, nu sha e rawt sanu, wa sha e rawt sanu ngu na akyu hpyi u. Nang akyu hpyi ngut sai nsen hte na kashu kasha ni hpe su su yang, shaman chyeju byin ai. Na madu wa hpe su su yang, shaman chyeju byin ai. Akyu n hpyi ai sha i, jau dik rawt kaw na i, rawt sanu, wan rawt sanu, matsa matsa mawa hku, dai hku na tsun yang, anhte kun dinghku hta shaman chyeju n byin ai, nanhte hku matsa ai hte rau shaman chyeju byin rai n yu yang, dagam dala gaw shang nga sai. Dai majaw, ndai dagam dala gaw anhte hte n seng ai re ai majaw, jahpawt jau dik rawt nna, tinang shawng akyu hpyi nna, madu jan ni, tinang kashu kasha ni hpe dasu u, ma ni ma myit wa htung seng jang, nu sha wa sha wa rit, wa rit, Chyum laika hti kyu hpyi ga, Karai Kasang hpe aten jaw ga, Karai Kasang hpe aten jaw yang, Karai Kasang anu wa ni hpe aten jaw na re. Karai Kasang hpe baw tawn yang, anhte hpe Karai Kasang baw tawn na re. Dai ma ni hpe dai hku sharin ya ra. Dai shaloi jang, nu sha hpa akyu hpyi hkam la mayu rai, wa sha hpa akyu hpyi hkam la mayu rai, ningnu nang gaw hpa akyu hpyi hkam la mayu rai, ningwa nang gaw hpa akyu hpyi hkam la mayu rai, langai hte langai tsun hkat ra ai. Nu ma nang gaw ka ka nga, wa ma nang gaw ka ka nga e. Wa ma hpe dai hku akyu hpyi ya, dai hku akyu hpyi ya, shada hta dai hku tsun dan hkat na akyu hpyi ya hkat yang, kun dinghku hta myit hkrum myit ra ai shaman chyeju lu la ai. Kashu kasha ni mung kanu ni kawa ni gumgai wa timung, tsawra ai, kanu kawa ni n nga mat na grai hkrit ai. Rai timung, anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang man de aten n woi jaw ai, Karai Kasang de n shen ya rai yang, kanu kawa ni machyi wa yang, hkum hkut yat ngut tim pyi ma ni hkum kadai n kam hkut ya ai. Hpa majaw nga yang, kashu kasha hpe asak hkrung ai Karai Kasang de n shen ya ai majaw re ai. Dai majaw, asak hkrung ai Karai Kasang de shen kau ya sai kun dinghku, Karai Kasang de shen kau ya sai kashu kasha ni galoi n hten za ai, kanu kawa hpe galoi mu dum ai, tinang a madu jan hpe tsawra hta kanu kawa hpe grau chye tsawra chye ai. Tinang a manu mana ni hta grau nna kanu kawa hpe chye tsawra chye ai. Rai tim, kanu kawa ni nan kanu Karai Kasang hpe n shen ya ai rai yang, ma ni gaw kanu kawa hpe grau n tsawra ai, kadai hpe grau tsawra, madu jan hpe, kadai hpe grau tsawra, manu mana ni hpe tsawra, manu mana ni hpe tsawra ai majaw, manu mana n hkru n kaja lu jang hten za ai, kanu kawa hpe n hkungga ai, dai gaw makam masham n nga ai kun dinghku, Karai Kasang hpe baw n tawn ai dinghku re ai majaw re ai. Dai majaw, dai ni anhte kun dinghku hta Karai Kasang hpe baw tawn ai kun dinghku re yang, anhte kun dinghku gaw ring chying ai, gan ga ai, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku tai na re, ngu nna hpaji jaw mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Ma ni hpe sharin mu, nu sha e, wa sha e, Chyum laika hti ra lu, akyu hpyi ra lu, Chyum laika hti, akyu hpyi ai lam gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam re ai. Nang dai hku galaw jang, masha kaba amyu tai na re ai. Nu sha mung sut du byin na, lawbat mu byin na i, a shagrau u, dai hku na tsun ma ni grai myit su wa na ra ai. Shagrit shanyam, shagyip shagyeng ai myit hte ma ni hpe n mai sharin shaga ai, ga ngwi ga pyaw hte Karai Kasang a mungga hte sharin shaga u, rai yang ma ni myit su wa na ra ai. Dai gaw mungga hta baw tawn ai aten jaw nna kashu kasha ni hpe sharin shaga ai lam, kun dinghku hpe lam madun ai lam rai nga ai, ngu na tsun mayu ai. Karai Kasang hpe baw tawn da nna aten jaw rai yang, Karai Kasang nanhte kun dinghku hpe aten jaw na ra ai. Jahpawt yup wa rawt wa ten hta mung, kyu hpyi u, Chyum laika woi hti u, shana yup la shang wa ten du yang, nu sha wa nit, wa sha wa nit, kyu hpyi ga, dai ni anu wa ni ntsa Karai Kasang ndai ram ram mai kaja wa, Karai Kasang hpe aten jaw ging dake wa rit ngu na, woi shakawn u, chyeju dum u, nanhte kanu yan kawa nan dai hku pungman woi galaw jang ma ni, hpaji sharin sa na myu de pru hkawm wa timung, nan kanu yan kawa n mu ai kaw timung, ma ni Chyum laika shanhte shanhte chye hti yu na ra ai, akyu mu shanhte shanhte chye hpyi yu na ra ai. Dai gaw kanu kawa ni Karai Kasang hte shen ya ai sali wunli, Karai Kasang hpe aten jaw ai sutgan re ai. Dai hku ma ni hpe sharin ya gaw, tinang matu akyu kaba langai rai nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re, aten kadun ai majaw lawan wan sa na re, lahkawng hta dinghku hpe aten jaw ra ai. Dai kun dinghku hpe anhte aten jaw ai, ngu grai ahkyak ai hku re. Chyum laika gaw hti yu ai shaloi kaning nga ta? Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 33 hta, langai hte langai tinang a hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, madu jan mung tinang a madu wa hpe hkrit hkungga nga u ga, langai hte langai tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, kadai mung tinang hkum hpe grai tsawra ai hkrai re ai. Tinang a hkum hta le na, kadai hpe mung dai lam n tsawra lu ai. Rai timung, tinang tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, da. Ala ni mung tinang madu jan hpe grai tsawra ra ai yaw, madu jan ni mung tinang madu wa hpe hkungga ra ai. Tinang madu wa hpe hkungga jang, grau nna la ni mung num ni kam ram hkra la ni grau nna asak hkrung chye wa ai. Num ni la ni hpe n hkungga, ra wa madu wa hte shadawn, ra wa madu wa pyi grai byin ai, ra wa madu wa pyi grai ram ai ngu na tsun u. Tinang madu wa grai hkam sha yak ai grai n pyi wa, tinang a hkum hpe shabyak kau wa ai. Dai majaw num ni a shakawn ga gaw la ni n-gun grai ja wa ai. Dai majaw ni madu wa grai byin ai, grai myit su ai. Hkungga u, shakawn shagrau rai yang la ni mung grau nna nan nu ni kam ai hkra, madu wa ni asak hkrung wa na ra ai, ngu na tsun yu ai. La ni mung tinang a madu jan hpe tsawra ra ai. Anum ni gaw tai nta n ra ai n re, mawdaw n ra ai n re, gumhpraw n ra ai n re, ra ai. Rai timung, anum ni ra ai nampat langai gumhpraw n re, tai nta n re ai, mawdaw ga n re ai, nampat langai ra ai gaw, la ni a tsawra myit re ai. Ala ni hpe kamhpa mayu ai majaw, dinghku de ai, madu jan tai ai re, dai hpe anhte la ni mung, chye na na grai ahkyak ai. Num ni gaw myit kaji karen chye ai. Dai majaw madu jan hpe aten law law jaw ai kun dinghku shaman chyeju byin ai. Tinang madu jan hpe aten law law jaw yang, shaman chyeju law law hkam la lu ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai ya. Mungkan hta grai amying kaba ai, sara kaba, Reverend Doctor Yonggi Cho gaw shi sasana grai galaw wa re, nampat langai shi Karai Kasang hpe baw tawn ai, nampat lahkawng Karai Kasang a mung makam bungli hpe shi tawn da, nambat masum kun dinghku hpe baw tawn da ai. Dai majaw shi Karai Kasang hpe tsawra ai hpaw jau jau rawt na shi Chyum laika hte kyu hpyi kyu hpyi ngut ai shi sasana sa mat wa, madu jan ma ni hpe dinghku hpe aten n jaw wa, shaloi madu jan ma ni mu, dinghku mu amyu amya re byin wa, madu jan mung kaji myit kaji karen wa, ahkying aten hta madu jan gaw madu wa sasana na wa yang, chyinghka lam kaw nshang madi na madu wa hpe hkap matsa hkap azep ai. Shan la lahkawng ga law hkat ai mung kalang sha n rai sai, alang lang rai sai. Dai majaw, sara kaba Yun Chi Chu gaw hpa baw myit wa ta ngu shaloi, ngai Karai Kasang a magam bungli kaw nna, ta magam bungli hpe mahtang e n galaw tawn kau na i, anum hpe mahtang jahka na i, ngu na shi myit wa ai. Shi a kani shan lahkawng ga law hkat ai hpe chye nna, kani gaw shi a kahkri sara kaba Yun Chi Chu hpe shaga nna ga shaga ai. Rai yang, kun dinghku lam hpe seng wa na sara kaba Yun Chi Chu kaning nga ta nga yang, ani e, ngai nye a madu jan ni, nye a kashu kasha ni, ra n rawng hkra tsa wut ni, bu hpun palawng, lu na sha na, bu na hpun na mahkra, n tsang ra hkra ngai galaw ya ai. Ja gumhpraw mu alung alau, o maga le hkra ngai galaw ya ai, nga. Shaloi shi a kani kaning nga ta nga yang, nye a kahkri e, nang la tawn da ai nye a kasha gaw ayuk n re gaw, masha re ai, hkam sha chye ai. Ngai nan lahkawng hpe hkungran ya ngu gaw, nan lahkawng tsawra hkat madi shadaw na matu hkungran ya ai re, ya na zawn galaw na matu ngai hkungran ya n re, nga na shi a kahkri hpe tsun ai. Shaloi, sara kaba Yun Chi Chu gaw shi Karai Kasang kaw akyu hpyi shaloi Karai Kasang shi hpe ga shaga wa ai. Dai shani kaw na hpang na, Karai Kasang hpe nambat langai baw tawn na, nambat lahkawng kun dinghku hpe baw tawn wa ai, nambat masum Karai Kasang a magam bungli hpe baw tawn wa ai, ndai lam gaw shi jaw ai lam rai wa ai. Dai majaw Karai Kasang mung sara kaba Yun Chi Chu a sasana hta grau nna awng dang ai ahkaw ahkang jaw ya ai. Dai ni nang mungga gade mi chye htawn yang chye htawn ga, mungkan ting mi galai shai yang galai shai ga, na a kun dinghku hpe nang aten n jaw lu yang, na a kun dinghku masha ni n galai shai yang, na a hkaw ai tara, nang tsun ai ga gaw kaman lila sha re ai. Sasana ngu gaw kun dinghku kaw na hpang, nambat langai Karai Kasang hpe anhte ni aten jaw ra, nambat lahkawng Karai Kasang jaw ya kun dinghku hpe anhte ni sasana galaw ra ai. Kun dinghku hpe hten mahti woi nga ra, chye woi de ra, nambat masum, tinang kun dinghku lu share la jang she, tara maigan ni, dinghpu htingben ni hpe na sasana mai galaw na re ai. Tinang kun dinghku sasana pyi n dang ai wa, tara maigan ni hpe sasana galaw yang gaw, kaman lila sha re ai, ngu na tsun mayu. Ya dai majaw, ya nkau hpung up ni kasha ni, hpungtau ni kasha ni, hpung kawa she hpung up taw nga ai, kasha kawa she hpung up taw nga, kawa she hpungtau taw nga ai. O kasha ni gaw tsa ya, hkyi ya ya byin taw, hpa majaw yang, kawa nan ma ni hpe aten n jaw ai, ma ni hpe aten n lu jaw ai, kun dinghku hpe aten n lu jaw ai majaw re. Madu jan ni hpaw pyan wa hpa majaw ya, madu wa ni madu jan hpe aten n lu jaw ai, dai majaw re ai. Madu jan wa, madu wa hpe aten n lu jaw jang, madu jan ni hpaw pyan wa, dai gaw kun dinghku hpe aten n jaw ai majaw re. Kun dinghku sasana pyi n dang ai alaga sha re ai. Dai majaw, nang hpe mungkan ting mi hkungga yang hkungga ga, mungkan ting mi hkrit yang hkrit u ga, na madu jan nang hpe n hkungga yang, na madu jan nang hpe n hkrit yang, kaman lila sha re ai. Mungkan ting mi n hkungga yang n hkungga ga, kadai mi hpa n sawn yang n sawn ga, na a madu jan, na a kashu kasha ni nang hpe hkungga, nang hpe masha sawn jang, Karai Kasang nanhte hpe shaman ya, dai gaw awng dang ai sasana re ngu nna n-gun jaw mayu ai. American mungdan kaw na ndai Dallas Theological Seminary kaw na professor sara kaba wa hpe, Chyum jawng kaw na Chyum professor wa hpe Chyum laika sharin na matu, stick langai mi hkaw shaga ai, sara kaba wa hpe mungga sharin shaga ai, rai timung, shi ninghkap kau ai, hpa majaw nga yang, dai shani shi a kashu kasha ni hpe nampan sun de woi hkawm nna nhtoi wa kai taw ai majaw shi n sa ai, n hkam la ai, sara manu mana shi hpe woi hpan ai, dai hku n hkrak ai nga na tsun ai, kaning nga ta? Dai tara hkaw poi kaw ngai n sa hkaw timung, ngai hta grau byin ai, grau ram ai sara ni nga ai, atsa mai htu ai, nga na tsun ai. Ngai n sa na dai tara hkaw poi n pyet mat na n re ai, ra hku timung n pyet ai, kaga sara ni hpe atsa mai htu ai, nga na tsun ai. Dai ni, nanhte ngai hpe ra nga zawn, dai ni na ahkying ten hta nye a kasha ni mung ngai hpe ra nga ai, nga na tsun ai. Ngai nye kasha ni hpe n woi hkawm yang, kawa shara hta nye ma ni a ntsa hta kadai ma lit lu la ya na n re ai, nga na tsun ai. Dai majaw kawa langai mi a lit grai kaba ai, ngu hpe mu lu ai. Kun dinghku hta kawa ni lit n la jang, ma ni grai myit kaji karen wa ai, hkam sha wa ai, ma ni a asak hkrun lam hta n kaja wa ai, dai majaw kawa langai mi lit grai ahkyak ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw dai ni kun dinghku hta lit kadi kaba ai, ngu nanhte chye sai hte maren, anhte asak hkrun lam hta mung kaja wa, Karai Kasang hkrung ai mungga hte maren, asak hkrung na kun dinghku hpe aten jaw ga, dai aten jaw ai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ya ai. Ya npawt nhpang laika daw kaba 7, 8 kaw yu ai shaloi, Noa hkanu wa ni a asak hkrun lam hpe mu lu ai. Noa gaw, 120 ning tup Karai Kasang tsun shangun ai ga hpe tsun ai, rai timung, kadai mung n galai shai ma ai. Kadai n galai shai timung, Noa gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang a ga madat ai majaw, shi a kun dinghku dum nta masha ni yawng hkra Noa a ga hpe madat ai. Noa a ga hpe madat ai majaw, kun dinghku ting hkye hkrang la lam hkrum ai. Dai gaw hpa majaw ta nga yang, kun dinghku hta grai ahkyak ai, ngu hpe mu lu ai. Noa masha gade mi hkaw yang hkaw n galai shai tim, shi kun dinghku galai shai gaw grai akyu rawng ai. Dai ni nang masha gade hpe mi hkaw pyaw timung, n galai shai na kun dinghku galai shai akyu rawng ai. Nang mare de gade galai hkaw na masha gade galai shai tim, na kun dinghku n galai shai akyu n rawng ai. Noa lama na shi masha ni hpe galai shai na, masha ni grai galai shai ai rai timung, shi dinghku masha ni n galai shai rai yang, Karai Kasang sha-u shi yang, shi a nta masha ni n hkum n ra rai yang pyaw na kun? Dai ni na asak hkrun lam hta nang hkaw ai masha ni manu mana galai shai mat ai, rai tim na madu jan n galai shai ai, na kashu kasha ni hkyi ai hkyi ngwak byin taw yang, nang myit pyaw na kun? Dai majaw na asak hkrun lam hta nang galai shai nna, na madu jan madu wa ni hpe aten jaw u, aten jaw ai grai ahkyak ai. Karai Kasang magam bungli galaw ai ngu, n ahkyak ai, n re ahkyak ai, rai timung, Karai Kasang hpe dinghku dum nta masha ni jahpawt ra chyum laika hte kyu hpyi ai, tinang a buga magam bungli galaw ai, i kun dinghku hpe aten jaw ahkyak ai. Na a kun dinghku hpe nang sasana lu galaw jang, nambat masum hta, Karai Kasang amu magam bungli a matu anhte galaw gun hpai ra ai, ngu hpe tsun mayu ai. Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu mungkan ga de yu sa wa ai. Asak 12 ni kaw nna shi laksama magam bungli hpe galaw nna kun dinghku hpe aten jaw ai, aten jaw nna Karai Kasang hpe mu akyu hpyi ai, Karai Kasang hpe aten jaw ai, ngu na kun dinghku hpe shi aten jaw ai. Shi a asak hkrun lam hta Karai Kasang magam bungli galaw masum ning sha re ai. Dai ni nkau mi magam bungli gade galaw tim n gawng dang ai. Madu Yesu Hkristu hpe yu, shi nampat langai Karai Kasang hpe baw tawn ai. Dai majaw shi akyu grai hpyi ai. Nampat lahkawng kun dinghku hpe aten jaw ai. Kun dinghku hpe bau maga ai. Chye ai ta hpaji laksama hte bungli galaw ai. Kun dinghku hpe aten jaw ai. Yu, aten du wa shaloi, asak 30 du wa shaloi, hkalup sara Yawhan lata hta hkalup sa hkam la ai. Hkalup hkam la ngut ai hpang, Karai Kasang sat san magam bungli galaw ai masum ning sha re, gade awng dang ai ngu gaw, hkum sa tsun sa, dai ni du hkra Madu Yesu Hkristu ram awng dang ai mungkan ntsa gaw n mu lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw nanhte makam masham chyinghkrang tum mi ram sha rawng myit ga, ngai galaw ai amu hta grau galu na re, nga na tsun tawn da tim, dai ni Madu Yesu Hkristu galaw ai magam bungli kadai ram, kadai mung n lu galaw shi ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang hpe baw tawn ai nampat langai, nampat lahkawng kun dinghku hpe aten jaw ai. Nampat masum Karai Kasang magam bungli galaw awng dang ai. Dai gaw gaja wa nan Yesu Hkristu sakse na madun tawn da ai re. Dai hpe anhte ni chye na hkan nang hkan sa rai yang, gaja wa anhte asak hkrun lam hta, Hkristan asak hkrun lam hta ngwi pyaw kabu gara ai chyeju, sasu nga mu nga mai ai chyeju mu hkam la na re, ngu na tsun mayu ai. Madu Yesu Hkristu myi n mu hpe myi shamu ya, na n na ai hpe na shana ya, myi kyaw ai ni hpe myi shamai ya, 12 ning sai htaw ai num hpe sai shangap kau ya lu. Hpa majaw ta, Karai Kasang a hpung shingkang re, shi akyu hpyi ai, kun dinghku hpe aten jaw ai, dai majaw kun dinghku hpe aten jaw ai, ngu grai ahkyak ai. Dai majaw dai ni na madu jan myit kaji karen chye ai, ma ni mung myit kaji karen chye ai, na madu wa hpe mung nang aten n jaw yang kaman lila sha re ai, ngu na tsun mayu ai. Anu langai mi gaw nawku hpung langai kaw na gun hting re ai. Karai Kasang a lam lawt mi chye ai majaw shi hpe nawku hpung kaw na mung lami myi man jaw tawn da. Dai majaw kun dinghku gaw madu wa hte ma ni hpe kabai kau ta na, nawku hpung chyu rawng, wa hpung de chyu sa, nang de chyu sa re na nga ai. O, shi a kashu kasha ni gaw, matsan mayan re kawa hte sha, shat seng wa shat sa sha re, jawng sa wa ten du yang shat jai ni, kawa she hkan sa sa re, lani mi na ahkying de na, shi a madu wa kaning nga ta, ningnu e, nang Karai Kasang hpe tsawra nga gaw rai nga ni? Tinang kun dinghku hpe pyi n dang ai an wa ni hpe dai hku kabai kau da nna, dai hku hkawm ai gaw, nang nawng jau ai hkungga gaw Karai Kasang hkap la na rai nga ni? Nga na tsun ai. Shaloi shi a madu jan bai myit ai, ngai madu jan langai mi a shara hku na ngai nta kaw nye madu wa ra ai lam hpe ngai n lu hpye si ya ai, nye a ma ni ra ai lam hpe ngai n lu jahkum tsup ya ai, sha ngai Karai Kasang magam bungli galaw taw, ngai gaw han sawng na galaw taw she re hka, nga na, shi dai hku myit wa. Dai majaw shi gaw, o, dai ni kaw na ngai nye a madu wa ni hpe ngai aten jaw sa na, nye a madu wa ni hpe ngai sha atsawm akawm shadu jaw na, ra n rawng hkra galaw na, ma ni hpe jawng taw jawng sa kaw na hkawt ngai galaw na, bungli jin nna kun dinghku kaw jahkum tsup ngut jang, she ngai Karai Kasang magam bungli hpe ngai galaw na, nga na, dawdan kaw, dai shani kaw na, shi galaw na dawdan hte maren Karai Kasang shanhte a kun dinghku hpe shaman ya ai wa, mawdaw ni gawt ya gaw grai lu masai. Yu, dai zawn re wa, dai ni anhte kun dinghku gade kyin masu su na shinggan de, chyu jau lau hkawm na madu jan madu wa hpe aten jaw, ma ni hpe aten jaw, kun dinghku kaw sasana pyi n gawng dang ai shinggan de, majoi mapyi le hkawm ai galoi n gawng dang ai. Tsun magang ma magang rai wa. Dai majaw dai ni asak hkrun lam hta kun dinghku hpe lu hkra aten jaw ga, ma ni hpe mu kun dinghku wa ni lu hkra aten jaw ga, madu jan mung madu wa hpe lu hkra aten jaw ga, madu wa mung madu jan hpe lu hkra aten jaw ga, ndai bungli galaw ngut, tinang a madu jan madu wa kun dinghku sasana awng dang yang, nambat masum hta Karai Kasang magam bungli hpe galaw sa wa ga, grai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman na re, sasana gaw kun dinghku kaw na hpang re, tinang kun dinghku kaw pyi sasana n gawng dang yang, shinggan galaw lam gaw kaman lila sha re na re, ngu na shadum ai hku mu rai, n-gun jaw ai mung hku re ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta kun dinghku hta galaw ra magam bungli hpe anhte ni chye na sai, sharin la lu ai de, masing la lu ai made mu, anhte galoi mung masing tawn da ga, ndai hku masing tawn da na, ka masing tawn da, ndai hku asak hkrung na, shaloi la yang, tinang a kun dinghku hpe Karai Kasang gaw galoi mung shaman ya na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw na la ai sagu hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang wa shaman ya u ga, chyeju jaw ya u ga, Karai Kasang hpe aten jaw chye ga, nambat langai Karai Kasang hpe aten jaw chye ga, nambat lahkawng kun dinghku hpe hte jaw chye ga, nambat masum Karai Kasang magam bungli a matu anhte myit mang sa wa ga, rai yang awng dang na re, ngu nna Karai Kasang hkrung mungga hpe ndai ram mi n-gun jaw sai hku re ai. Na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya na, ngwi pyaw kabu gara ai chyeju, ru lu lu sha ai chyeju jaw ya na, myit ai kaw du, sawn ai kaw pru, galaw gun hpai magam bungli yawng hta Karai Kasang shaman ya nga ga law. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.